السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يفوق حمد الحامدين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وقرة أعيننا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Sè sami-sami kita muliakan para alim, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ tokoh agama, sadhâjâ tokoh masyarakat sè akompol è pasemowan molja sore samangkèn, sè malar moghâ sadhâjâna èmolja'aghi sareng Allah, tor malar moghâ ècintai sareng Rasulullah, kaulâ ajunan malar moghâ mèlowa barokana. Sè molja segenap pejabat pemerintah, kong-langkong Bapak Kepala Desa beserta sadhâjâ aparatur, sadhâjâ para pengawas, ketua yayasan, sadhâjâ dewan guru dhâri sadhâjâna unit lembaga pendidikan sè bâdâ è ka'dinto, bagus dhâri kelompok belajar, kelompok bermain, playgroup, bân jhughân dhâri RA ini, RA ini, RA Al-Islamiyah. Sadhâjâ wali murid bân sadhâjâ morèd rahimakumullah. Alhamdulillah, kaulâ ajunan sèyang mangkèn akompol è sèttong tempat è lapangan dalam rangka menyaksikan ajang kreasi yang ditampilkan oleh anak-anak kita, bagus dari playgroup maupun dari RA Al-Islamiyah. Sè molaè ghellâ' ampon kita saksikan, panjhennengngan mungkin è dhâlem atè, arèya ma' ghun tarèngnga jogèt. Ya, pajhât na'-kana', pajhât la main, bermain. Dhâri omor 0 sampai 7 tahun, panèka pajhât bermain. Ka'dinto diiyakan oleh Sayyidina Ali. Dhâddhi, bilâ omor 0, sataon, 2 taon sampai 7, ka'dinto pajhât caranya mengajarkan mereka ta' kèngèng serius. Kodhu amain, kodhu aghâjâ'. Anapa? Karena mosèma pajhât dia itu fasenya adalah fase bermain. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, kaulâ melihat bahwa semakin ke sini, semakin ke depan, ka'dinto ternyata sekolah itu tingkatannèpon semakin sajân mabâ. Sajân mabâ. Dhimèn ghi' masa kaulâ bân panjhennengngan mungkin sekolah palèng mabâ nè SR, sekolah rakyat, otabâ SD, sekolah dasar. Ijâ' la nyaman dasar kan berarti mabâ. Jadi sekolah dasar, mabâ berarti. Jân abit, jân abit, jân abit, ternyata bânnè sekolah dasar sè palèng mabâ. Akhir paghi' bâdâ TK, taman kanak-kanak. Dhâri dasar paghi' bâdâ na'-kana'. Nèka ternyata pas abit, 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 bâdâ polè nyamana anak usia dini. Anak usia dini. Ini kelompok belajar, playgroup. Dhâddhi mabâ polè. Dân ghulâ ri'-bâri'ân kompoy panèka omor sataon. La amit mangkadhâ sakola, èko. Jhâ' mara ra, ko jhâ' co-koco, jhâ' bhunten ghulâ. Manto kènto. Pamit bhâi, kowa. Apa, Na'? Kausar mau sekolah. Ah, sekolah apa jhâ' omor sataon, can ghulâ. Ya, ternyata ka'dinto bâdâ sakolaan neng Pamekasan seumuran mereka, 1 tahun. Iyâ, ghun entar tep ngotep bal-balan gini. Èngghi. Nèka ghu'-lagghu', insyaallah. Iyâ, emban wa' sakola, ngara kaulâ. Dan nèka pertanyaannya kenapa? Torè, pertanyaannya kenapa? Semakin tinggi kecerdasan anak ka'dinto, maka semakin awal dia itu membutuhkan pendidikan. Mon bilân para rabu, jhâ' rèng kecerdasan intelektual IQ, IQ ka'dinto, ka'dinto ta' patè cerdas. Anapa? Dhâ'ârân ta' patè nyaman, lambâ'. Malarat, sè terro tatemmo bân nasè' potè, nèka can sataon sakalèyan atau 2 bulân sakalèyan. Dhâddhi, ta' langkong ghellânon. Dhâddhi, akal nèka ta' patè cerdas. Dhâddhi, akhirnya para rabu, orèng apa nèka? Diem, neng-neng, dhâddhi ta' bhuto, bâk cepet. Jhân kabingkèng, jhân kabingkèng, jhân kabingkèng. Ka'dinto jhân cerdas, jhân cerdas, jhân cerdas. Sakolana ka'dinto, jhân mabâ, jhân mabâ, jhân mabâ. Sesso'. Torè, mon ta' parcajâ. Mangkèn nèka ampon mosèm sakola'an akselerasi. Percepatan, percepatan, percepatan. Maca kètab mangkèn bâdâ percepatan, nyamana metode cepat baca kitab kuning. Maca Qur'an mangkèn bâdâ percepatan, metode cepat baca Al-Qur'an. Metode cepat, metode cepat. Pet-cepet na'-kana' mangkèn. Alhamdulillah, akhèrra makè matè cepet. Mon sè dhimèn-dhimèn omorra orèng kènto, po-seppo. Omor 90 biyasa, 100 biyasa. Nèka ghi' bâdâ karèna omor 100 nèka bâdâ karèna. Seperti 2 tahun yang lalu di Pamekasan itu ada jemaah haji tertua seluruh Indonesia, 115. Berangkat haji. Masya Allah, tabarakallah. Pak Haji sè omor 115, palèman ghi'. Sè dâ-ngodâ ta' palèman è Mekka. La sobung omor. Kènto sè seppo-seppo kènto. Mon bilân biyasa. Santrèna Syekhona Kholil kènto rata-rata ghi, omorra maèn 90 ke atas. 90, 80 ke atas. Syekhona juga begitu. Dhâddhi seppo. Mangkèn, 40 ètolong. 45 can la bâri' la marè pangomoman. 50 ètolong, 55. Ngètèk, ghulâ la para' èkonè'na kèya, la du kalè èkonè'na ghulâ. Du kalè la èkonè'na bân malaèkat du kalè pon. Tako' pas katello kalèna tolos ongghu. Padahal omor ghulâ ta' patè cè' towana sih. Sih, ghellâ' sih. Kèng la akompoy. Ghulâ nè dulu kawin muda, 22 ampon akabin. Èngghi. Biyasana mon akabin saghâmè' jân. Ghulâ 22 kabin, pon. Marè KKN kabin. Mon la napso dâ' dâpa' ka bun-embunan. Kabin ghulâ. Dhâddhi ghi' ngodâ ghulâ ampon la andi' kompoy. Ghulâ omor 50-an. Ampon la andi' kompoy. Dhâddhi, ghulâ nèka ampon la ngaronyo kabbhi, pon. Abhâjâng ghuru to'ot la laporan malolo. Krothak, kok. Krothak. La ta' krothak. Anapa? Akselerasi. Dhâddhi, mon sakolana akselerasi, percepatan, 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 maghi omor percepatan, maghi kesehatan percepatan kèya. Yâ, liap siap, mon. Coba ghulâ bân sampèyan lambâ' ghi' saomorra TK mangkèn nèka. Ghu tao ka cinta, ta' tao. Mangkèn nèka na'-kana' nèka mon la tao ka rèng raddhin nga' napa, rèng ghântheng nga' napa, tao pon cerdas, tamyiz ngadâ' pon. Mangkana kita harus perlu berhati-hati. Nah, nèka sè bahasa ghulâ mangkèn. Satu, ghulâ sareng sampèyan selaku rèng seppo, setelah mengamati begitu cepat kecerdasan na'-kana', memang harus awas, harus waspada. Maka pertama yang harus ditanamkan adalah, yuk, beri contoh yang baik-baik kepada anak. Mengapa? Karena ghulâ bân panjhennengngan ka'dinto adalah naskah asli. Dhinèng ana' ka'dinto fotokopi. Kèng dhâbuna Kè Hefni Bergajam, ngastètè, tako' fotokopi jellasan bân naskah asli. Jârèya bâdâ santrè jâ pon curhat sama kiai, "Kiai, ana' abdhina ma' cè' mellèr, Kiai, kadhi ponapa?" Kiai pas adhâbu, "Yâ, jârèya dhâng-kadhâng fotokopi, yâ, ajârèya jellasan bân asline, pon." Dhâddhi kita nèka mon andi' bibit, andi' bibit Maaf, andi' bibit, bibit mellèr, dhuli ambu. Fotokopina tako' sara. Èngghi? Mangkana kalimatta kadhi ponapa? Kalimatta èngghi ka'dinto. Kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto para rabu harus berhati-hati karena kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto ca'èpon kaju. Ana' ka'dinto jâng-bâjângan. Wa kaifa yastaqimudz dzillu wal 'udu a'waj. Bagaimana bayang-bayang itu bisa diharap untuk menjadi bayang-bayang yang lurus, sedangkan kayu atau pohon yang menjadi adanya bayang-bayang itu bengkok? Tidak bisa, bhunten. Mangkana kaulâ bân panjhennengngan sè kaju mangkèn panèka kodhu paloros. Ma'lè ana' ta' bilu. Nèka lho. Jhâ' ghun bur-lebur marènta, tapè palebur aberri' conto. Nabi Muhammad, Nabi Muhammad, beliau panèka, Pak, Bu, nèka adakwa sakejjhâ'. Sakejjhâ', 23 taon. 23. Nèka di Mekkah 13, è Madinah 10 taon. Tapè sè 23 taon nèka progresnya luar biasa. Ajaran Islam itu sampai masuk ke mana-mana. Sampai orèng bânnya' noro' ka Nabi Muhammad. Anapa? Salah satu kunci suksesnya karena Nabi Muhammad nèka aberri' conto bânnè marènta. Mangkèn nèka bânnya' lho. Rèng seppo ka'dinto namong lebur amarènta, tapè ternyata ta' toman aberri' conto. Bhender? Kalangkong. Berarti sampèyan jujur. Èngghi? Èngghi, alhamdulillah. Ghulâ cè' sè èkabhuto ghânèka enna. Polana apa, na? Ta' langkong nyo'on sapora. Kol ghulâ panèka para rabu mangkèn nèka apidato teppa' nèng sèttong lingkungan. Lingkungan eppa' bân embu' sè ghi' ana', ghi' na'-kana' kènè'. Anèka kacerdasanna ghânèka mon soro arekam santa'an bân sè wa-towa ghâruwa. Ya, bas. Dhâddhi mon bapa' bân embu' ghuru atokar malolo, ghuru langsung dâpa' ka sakolana. Pangaranyam ghuru paghighirâ persis eppa'na bân embu'na. Enten ongghuwân. Mon nyarèya tokang recording, tokang rekam sè palèng hebat, ana'-ana' kita. Èngghi, mangkana sampèyan mon atokar, parappa'na ra-sarana, ana'na lèbât langsung mèsem, Pak. Stop, ah, rem, srit, srit. Rem mendadak, Bu. Sè binè' pas ngoca', "Mambu." Bâdâ ana', bâdâ ana'. Terrossaghi marèn ghâllu. Paham, paham, paham. Mon atokar, ngamok, matana jârèya. Mon bârâ' ghun, ana'na lèbât. Bârâmma kabhârrâ? Èngghi, jhâ' anu. Karena ghâruwa bahasana langsung èrekam, Pak. Lah, kita ndak sadar loh kadang ca'-ngoca'èn ana' ghuru para rabu sè pas langsung èro-tèro. "Wa' cabbhi kala'aghi, Cong, wa' èanon kompor gas, Na'." Sè ana'na pas ngoca', "Tadâ', Bu." Ngoca' tadâ' polana entar kabhuru entar in-mainan. Pas èentarè bân ibu'na. Pas bâdâ ongghu kasur. "Ajâriyâ apa, Cong? Ajâriyâ apa, Ibu?" "Yâ, yâ, dâ' enna'." "È dimma, Bu?" "Yâ, yâ, dâ' enna'." "Matana apa, rè?" Dhâddhi ngoca'è matana sè. "Matana apa, rè?" Karowa sè dâpa' ka sakola'an, mon atokar, kalowar matana, kan. Jâgâ, jâgâ abâ' ghâllu. Jâgâ abâ' ghâllu. Dan dhâbuna Allah, "Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, waquduhan nasu wal hijarah, 'alaiha malaikatun ghilazun syidadun, la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun." Ya ayyuhalladzina amanu, he orèng-orèng sè beriman, qu, jagalah kalian, anfusakum, pada diri kalian, anfusakum ghâllu, buru, wa ahlikum, keluarga kalian. Dhâddhi sebelum keluarga, kalian dulu. Sini kalian, ngerti ghi? Sebelum empèyan mala na'-ana', empèyan ghâllu bâlâi. Empèyan ghâllu didik, empèyan ghâllu sè tako', ana'na langsung tako'. Tako' dâremma, jaga kalian, jaga keluarga kalian dari api neraka. Napa api naraka nèka? Apoy naraka panèka sè èjâgâ malaèkat ghilazun, keras, syidadun, tanpa kompromi. Ghilaz, syidad nèka padâ kerras makna asalla. Artinya tanpa kompromi. La ya'shunallaha ma amarahum. Mereka itu tidak pernah durhaka dari apa yang diperintahkan kepada mereka itu. Dhâddhi Allah sè marènta ka'dinto, bilâ A, A, bilâ B, B. Adâ' ta' nèng sogo', ta' tao ka pèssè malaèkat jâ. Èngghi, abo. Mon èbâghi ka rèng lobu', lobâr. Èbâghi ka rèng Saronggi, lobâr. Èbâghi ka Musleh sè ajâgâ. Wassalam. Jhâ' Musleh mon maca Qur'an nèka mata akacangka, anu, huruf ro. Ghulâ kan plus pon. Kèng mon ka pèssè mata acangka. Hah? Betul? Jadi mereka itu ndak pernah durhaka loh kepada Allah. Dari apa yang diperintahkan oleh Allah itu ndak pernah durhaka. Wa yaf'aluna ma yu'marun. Mereka langsung melaksanakan apa yang diperintah. Bilâ A, A. Ghulâ enga' ka dhâbuna Kè Sattar lambâ'. Apa nyang rèng kanto ghuru pakalèbun? Mon tengghâng, pohong. Sabrang. Bâkal nyaman cè' bânnya'. Can rèng Rompo', tengghâng. Can rèng anu, sabrang. Mon can rèng Jember, compo' lambâ', pohong. Dhâbuna Kè Sattar, mon malaèkat èpakon nyabut nyabâ, nyabâ malolo sè ècabut, ta' kèra mèrè ka laèn. Kèng mon orèng, soro nyabut kacang, mèrè ka sabrang. Terros ka bâng sabrang ècabut kèya. Dhâddhi ètoro'aghi, èsambâi, èsaloy, Pak. Ta' noro'. Padahal sè soro jâgâ, sè soro dhâbu, kacang, sabrang, adâ' kabbhi, Pak. Nèka, mala sè lucu, mon bâdâ orèng èsoro aghâ-jâghâ, pas ta' èberri' pèssè, ta' èberri' roko', ta' èberri' kopi. Ghuru compo'na è adâ'ân, ghuru, mon pas bâdâ paona, èlang pao, ghuru. Èkapamolè. Nèka mon orèng, karna orèng nèka ta' langkong kabânnya'an bânnè apa adanya. Rèng-orèng nè nya' kabânnya'an ada apanya. Mon orèng apa adanya nè kan bhâghus, kan ikhlas berarti. Kèng mon ada apanya, lah jadi sè ta' patè nyaman, ya. Ada apanya, kan berarti ada maksud di balik itu, kan. Èngghi. Èngghi. Mangkana ghulâ minta tolong, Pak Bapak, Bu Ibu. Ghulâ ta' ngajhârna morèd kodhu andi' tatakrama ka ghuru, rè. Jhâ' rèng TK dhu tao apa, rè. PAUD soro andi' tatakrama ka ghuru. Ta' kèra andi', jhâ' wa' la salbut, wa'. Ru, la maèn kopè'an, wa'. Ta' andi' tatakrama nèka, tan. Adâ' nè bânnè bâjâna èajhâri tatakrama nèka, ru. Salbut. Ajhârin anyanyi, jadi. Anyanyi, ngapallaghi Qur'an nèka, ru. Pur. Mon sè kodhu andi' tatakrama, sèra? Eppa' bân embu'en morèd ka ghuruna. Sanèka, lho. Ghuruna morèdda jhâ' sampè' èberri' julukan-julukan sè nè-bânnèyan, pas ngoca', "Wah, ibu sè jahat la dâteng." Ghulâ cè' sakalangkongnga, bâdâ bu-ibu sè kasokan mendidik pottra. Kalangkong, Ibu. Karna mendidik na'-kana' nè-kènè' kassa' masakè'an tabu'. Ghuru orèng jur-jujur kassa'. Ta' nèng abân-tabân sorombân, èghâlunu' metta. "Ayo, ayo, ayo, ayo. Yang ndak pakai sandal ndak boleh naik ke musholla," èko. Yang ghuy bendal sandal la. "Yang ndak pakai sandal jangan naik ke musholla." Dhâddhi yang ghuy bendal sandal. Bu, bener, Ma'. Èghighirna. Jhâ' bhâsana la sanèka. "Ayo, ayo, ayo, yang ndak pakai sandal jangan naik ke musholla." Yang ghuy bendal sandal. "Lu, lu, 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 kok pakai sandal?" Katanya, "Kalau ndak pakai sandal jangan naik." Ini kan saya sudah pakai sandal, deh. Marè bâdâ remma. Maya, iyâ, iku. Apa? Jujur. Na'-kana' jadi jujur, deh. Tentara aja. Tahu, tengnga perang dimma jadi. Apa tengnga bom Iran, apa Israel? Èngghi, rèng perang dunia mangkèn. Oh, jujur. Apa ghulâ bilân ngajhârin na'-kana', ngajhâri Qur'an, èpapelengngen ghulâ ghârâ-ghârâ anu. Ayo, jhâ' rèng anu, Pak, akemmè sèttong, Pak, akemmè kabbhi. Apa bârâmma carana rè can ghulâ? Akemmè tong, kemmè kabbhi. Bi' ghulâ pas èberri' peraturan. Molaè lagghu' malem, mon toron akemmèya kodhu amit ka ustad, mon ta' amit èpokola bi' ustad. Sè ka ghulâ. Èpaghâghâ' ghuru sambinèk mandhâli. Ta' rèng ternyata sukses ongghu. Kèng malam ketujuh, alhamdulillah, senjata makan tuan, na'-kana' pas akemmè langghâr. Ghulâ ngimamè Isya. Enten ongghuwân. Na'-kana' mangkèn para akabin pon sè akemmè kènè. Dibârina amit ka ghulâ ajhuwâl roko' èko. Roko' anu rowa, dhâddhi juragan roko' mangkènan ghulâ. Acan ko, arè sè akemmè. Kèng ghulâ sè lebur ghulâ, senneng ghulâ. Ma' akemmè, Cong. Jhu kemmè, ko. Yâ, ngoca' apa ta' la bhender. Ma' akemmè, Cong. Jhu kemmè. Ma' ta' kemmè ka bâbâ, jhâ' wa' jeddhing bâdâ è bâbâ. Napa cepet jâwâbbhâ? Cèpon mènabi ta' amit ta' ollè toron. Rè kan sè èamitna ngimamè. Kemmèna la dâpa' ka bu-rabuwân. Napa tancalaghi? Can rèng Jawa Barat na'-kana' kènè' nèka kan lempeng, nèka. Kan lempeng. Bâdâna ro ta' patè mèkkèr ka orèng. Sampèyan mon terro tao ka rèng wali, iyâ rèya. Walina Allah ghi' nga' nèka, pon. Sudah ndak, dia ndak peduli èkoca'èn, èalem, ajhâlân bâdân. Dhâddhi mon manossa nèka sè po-seppo, sè dewasa-dewasa nè, jhâ' sakèng nèro sifat na'-kana' kènè' lempeng nga' nèka, cuek ro. Makè koca'è la nang, nèka, pon. Wali, wali. Wa' la toju' la. Alhamdulillah. Wa' la bâdâ è attas korsè, wa' la. Wa' rapat, ro. Ghânèka, èajhârna tatakrama. Bânnè bâjâna. Bânnè bâjâna. Yâ la dinah. Sè kodhu andi' tatakrama, bapa' bân ibuna ghânèka ka ibuna. Sanèka lho. Ini kadhâng-kadhâng pas tadâ' sè cocok ibuna. Empèyan nèka ngajhâri ghânèka pelengngen, Bu. Èngghi, mangkana nèka, Bu, Ibu, sakalangkong, Ibu. Empèyan. Anapa ma' bânnya' binè'en mon ngajhâri kellas-kellas? Bâbâ, TK, PAUD. Ma' rata-rata ghuruna bâbinè', bânnè lalakè'. Anapa? Karna mon bâbinè' nèka orèngnga kowat, ta' patè stressan. Bânnya' cara. Ma' bisa, karna rèng binè' nè multitasking. Multitasking. Rèng kaempa' abhânta èjâwâb kabbhi. Multitasking, dhâddhi ta' patè stres orèngnga. Ngaghâ' stressa arojhâk è kellas. Lha jârèya. Eh? Eh? Dhâddhi ro janjian, "Bâ'na lagghu' anu, yâ." Nyambi, bâ'na nyambi pettès, yâ. Èngghi, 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 èngghi. Ese, ma' ta' apal. Wali murid dâteng, yâ. Peddhis, Bu, iku. Èngghi, tinggal kaulâ sè nyambiya karopo'an lagghu', Bu. Èngghi. Mon lakè'an kan serius. Lakè'an nèka langsung konsentrasi. Mangkana mon rèng lakè' nè mon ako-lakon apa, soro dhuliyâ marè. Bilâ marè, mon. Ini harus serius, selesai. Mon binè'an enten santai. Sè pentèng marè kèya ghuru. Mon lakè'an serius. Tèko, mon parappa'na maèn sekkak ro, kan ta' nèng bhântaè orèng mon lakè'an. Nong, nong sini. Para' samalemma. Mon binè'an bhunten. Nanti kan sakalangkong, Ibu. Ngghi, tèghâl, makè ghâjina sakonè', jâ-kajâ. Empèyan nèka adalah manusia-manusia hebat di dunia. Manusia-manusia hebat empèyan di atas bumi nèka. Kenapa? Kata Nabi, ada tujuh pahala yang tetap berjalan walaupun orangnya sudah meninggal dunia. Ranking pertama siapa? Man 'allama ilman, orang yang mengajarkan kebaikan. Tepuk tangan untuk guru-guru nèka, sebut. Kalangkong. Isi. Alhamdulillah. Sabbhâr, kor lèpos-aposen seragam la, Mas. Alhamdulillah, mandhâr. Kor la berri' seragam ngan tenang, ngan cet pun. Èngghi, Bu, pasabbhâr, biyasa. Èghântè'è laè. Iyâ, makè la ta' amin, èghântè'è, ro. Èngghi. Empèyan toman ngèdhing kabhâr, Muallimus Sibyan itu bagaimana hebatnya di sisi Allah. Muallimus Sibyan itu orang yang mengajarkan anak-anak kecil, mengajarkan kebaikan itu. Tastaghfiru lahul malaika. Malaèkat sè bâdâ è langngè' kabbhi, nyo'onnaghi saporana empèyan. Allah. Èngghi. Wad-dawabu fil ardi. Binatang-binatang melata yang di bumi, adu'aaghi sampèyan. Adu'aaghi, mènta'aghi sapora, sampèyan. Alhamdulillah, lagi. Wal hitanu fil bihar. Ghuru, jhuko'-jhuko' tasè', ghuru. Kan semma' bân tasè' dinna'. Lah, ghuru adu'aaghi sampèyan, ghuru. Marè adu'aaghi ghuring bân sampèyan. Terutama bagian dui-kendui, ghuru. Bânnè ghuni ghuring. Èpeccek, Pak. Tompes bân tak-cèthak karo. Ini kan gini kejanding pondhuk, akaltus samakata hatta sahara. Saya memakan ikan di lautan sampai ketak-cèthak akan deh. Ghuru, du'aaghi sampèyan. Apa polè sampèyan pas sampè' ngajhâri Qur'an? È ka'dinto. Dasar-dasar Qur'an èajhârin, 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 èajhârin. Wuh, manossa hebat sampèyan. Luar biasa. Ongghu, ghu'-lagghu' mon dâlem kobhur, salamet sampèyan. Bân polè bâdâ kabhâr sè bâk nyaman. Napa? È sowarghâ nèka, jân, bâdâ kennengngan VVIP. Kamar VVIP. Mongghuwân bânnè ghun VIP, VVIP. Double VIP jârèya. Nyamana Darul Faroh. Si. Roma kebungaan. Jâèpon, "La yadkhuluha illa man yufarrihu sibyan." Tidak diizinkan masuk ke tempat itu kecuali orang-orang yang, ètembak aku kena. Tidak diizinkan masuk ke tempat VVIP itu kecuali orang-orang yang senang membahagiakan anak-anak kecil. Aduh, ya, ajoget, ya, ghi' ta' marè, kana'. Ta' marè, alhamdulillah, sebagian li-wali, ya. Embiyan nèko lagghu' maso' ka tempat ghânèka. Kan bâdâ carètana. Orèng èsapora, sareng malaèkat èbâghi, "Ampon, ya Allah, jhâ' sapora ka'dinto èko. Amalla ta' patè bhâghus, bhunten." Pas Allah adhâbu, "La dina sapora jârèya." Gara-gara ponapa ka'dinto? Oh, berkat dah. Gara-gara ponapa ka'dinto, ya Allah, ma' èsapora? Tarèng Allah jâèpon ajâwâb, "Ajârèya, bapa' jârèya mon dâteng dâri alako rowa. Mon dâteng dâri alako rowa, nyambi lè-ollè. Dâri segghudhâ nyambi lè-ollè, akhèrra rowa, pottra-pottrana jârèya senneng talèbât èdântè' malolo. Dhâddhi gara-gara dâteng alako nyambi lè-ollè, jhâ' la jhâjhân, jhâ' napa. Sampè' èkasenneng bân na'-kana' kènè', akhèrra ka'dinto èsapora gara-gara barokana na'-kana'." Embiyan bisa èsapora ghu'-lagghu' gara-gara na'-kana' kènè'. Èngghi. Mangkana, terrossaghi embiyan dhâddhi ghuru, jhâ' embu, jhâ'. Terrossaghi la. Bismillah. Paopen, paopen. Ya, jhâ' ling-tabhâlik dhâggi' ka ana'na orèng open, ka ana'na dhibi' bengngis. Ampon, papadâ bhâghus, papadâ lembur. Ajhârin. Malar moghâ dhâggi' nèka ghu'-lagghu' nèka. Mon pas ghânèka dhâddhi orang-orang sukses, sèra sè ollèya ghânjhârân ghu'-lagghu'. Sè ro'om eppa'na bân embu'en, tapè jhâ' kaloppaè ghuruna ghu'-lagghu' ro'om è ajunanna Allah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Ghulâ padâ lulusan TK lambâ'. TK. Neng è Desa Jatisari, Kecamatan Jenggawah, Kabupaten Jember. TK-na ghulâ. Ri-bâri'na ana' ghulâ èonjhâng TK mabâdâ pangajiân. Sè ngèssè ana' ghulâ. Sè asakola ghânèka ghulâ. Ajârèya. Ghulâ sè asakola. Sè èonjhâng, sè ngèssè pangajiân ghânèka ana' ghulâ. Aa sè ngèssè neng Jatisari ghânèka. Ghulâ ngoca', "Jârèya TK-na Abah lambâ', Cong." "Masa', Bah?" "Iyâ, TK-na Abah jârèya. Bâ'na sè apidato." Jârèya ollèna èajhârin, pas sampèyan andi' ana', pas èpapidato, pas èlaporraghi, maso' ka TK ghânèka. Sè onèng ghânèka, pas bâdâ sè dhâddhi presiden ghu'-lagghu'. Ajârèya, jârèya. Ajârèya sè rammè jârèya. Ngghi, sè onèng ghânèka. Lah, nèka, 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 nèka. Sè onèng dhâddhi jenderal ghu'-lagghu'. Jhâ' potongna jârèya cè' sehat jârèya. Gemmoy jârèya. Wah, jhâ' monteng melohong è budi jârèya. Sè onèng ghânèka dhâddhi jenderal ghu'-lagghu'. Wuh, ghâghâ, wuh. Mon pas dhâddhi presiden, apa? Mon ta' iyâ tol lobu' rè. Tol Bangkalan lobu' deh. Wuh, ghâghâ ghu'-lagghu'. Yâ, parkara ghulâ la matè bân empèyan. Yâ, dina. Mangkè ta' mani, pas odi'â malolo. Panga' napa mon pas empèyan sampè' omor 90? Abân ta' abân sapa jhâ' kompoy la matè kabbhi. Pèyo' la tadâ', la tadâ' sè cocok. Dhâddhi orèng nèka andi' omor dhâng-seddheng jhâ' jhâng-lanjhâng. Adâ' sè kènèng ghâbâr-ghâbânta. Bhender? Èngghi, bijak kèya Allah aghâbây omor dâ'-pandâ' nèka. Mèlè ta' cè' sarana. Èngghi. Pas ghun co-koco bân kompoyya. Pas ghi' ngalolèya, la jârèya kennengngan. Ghi' buru marè ngakan, pas ngoca' adâ' rèng aberri' ngakan nèko. Pas ngoca' kompoyya, mon ta' kèng kakan bân rèng-pèrèng arèya, pas. Empon. Kèng dhâr sehat sampèyan kabbhi, ghi? Wis, lanjut. Lanjut meneh. Mangkana kaulâ matora ka wali murid sè arè mangkèn kènto. Ayo, beri contoh sè bagus. Sè nomor dua, Pak, Bu, mangkèn empèyan napa ta' sadar? Teknologi semakin canggih. Mon lambâ' kaulâ bân sampèyan bâdâna teknologi, alat-alat pembantu tulisan nyamana mesin ketik. Kèng berrâ' mesin ketik. Tak, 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 prak. Tak, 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 prak. Sala, ghi' nyarè tip-ik. Ghi' èserrop. Tak, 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 prak. Ghuru mon mau digandakan, pas ghi' bâdâ anu, apa è budi celleng, ro? Karbon. Karbon, rot. Mau diperbanyak, angghuy stensil. Bâdâ lambâ' stensil. Waduh, gradak, gradak, gradak. Ampon. Lambâ' ghânèka. Malarat lambâ'. Pas ghi' èator spasina. Pètto', tak, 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 tak. Buru sini. Wuh, malarat lambâ'. Mangkèn canggih. Ta' osa ngetik mangkèn. Ampon la sowara. Buatkan, si, capo' AI rè. Buatkan deskripsi tentang anatomi tubuh manusia. La, abhâreng di, la, ghâbây dhibi'. Marè, Pak. Ta' osa alako jâ. Dhâddhi sè cerdas mangkèn HP-na. Orèngnga dheng-ghendheng ka budina. Èngghi. Buatkan gambar animasi dari foto saya. Ghuru apa-apaan? Foto aslinya mana? Iya. Keluar beri fotona ghulâ. Keluar, Pak. Trrrr. Foto animasi ghulâ. Pas keluar sedikit. Pokon mangkèn èpaghâmpang. Ibu, embiyan mangkèn harus ngastètè ka na'-kana'. Anapa? Karena mereka suatu saat sudah tidak akan memakai otaknya, tapi tergantung kepada HP-nya. Sè la tergantung kepada HP-nya, bilamana HP-nya nènga matè, matè kèya makè otak kadhâggi'ân. Mon rèng lambâ' kan bhunten, ngafallaghi, ngafallaghi. Kan begitu mon lambâ' kan. Coba embiyan wujud kidam bâko', Guru. Kan cekka' nèng otakka mangkèn. Èngghi. Wujud kidam baqa mukhalafatun lil hawadisi. Arè alumni Langgar, ya. Qiyamuhu binafsihi wahdaniyat qudrat iradat ilmu hayat sama' basar kalam qadiran muridan aliman hayyan sami'an basiran mutakallima. Sampèyan ma' ngoca', "Dhu, jhâ' ghun sifat, jhâ' ghun ghunaghi sifat Allah nèka." Nèka molja nèka. Ya, apalagi bi' kaulâ bân sampèyan molaè lambâ' menghafalkan. Sampè' dhimèn-dhimèn mènabi ibu-ibu seppo-seppo nèka, mon urusan perkalian, masya Allah, hafal. Molaè dhâri sèttong sampè' 10 kali sini karo hafal lambâ' tèngghi, Bu. Oh, anu ra polè ro. Bân canrèng Jember, canrèng Blumbungan, bitongan songot èko. Èngghi susun nèka, ghuru tèngghi, èngghi. Ah, ètong songot, ètong songot. Dâ' remma songot. Hitungan songot. Sanèka, sembilan dibagi sekian, sanèka. 58 dibagi sembilan, pas èbitong songot. Jadi nga' songot, ngara. Bitong songot. Aro tao, ro. Bagi sekian, hafal mon lambâ'. Mon mangkèn na'-kana', bagi sekian, bagi sekian. Aro sè pènter napa? Nyarè kalkulator sè pènter. Bhâi sarè kalkulator. Tet, tet, tet. Dhâddhi semua sudah mangkèn nèka. Nèka napa can nèka, mon? Napa can HP? Kabbhina napa can HP? Afitna nèng HP. Sè lucu, maca Qur'an, HP-na sè maca. Orèng enjâ'. Ngangghuy MP3. Dhâddhi ghu'-lagghu' mencurigakan, HP-na maso' sowarghâ, orèng cècèr. Ta', ma' èkaghâjâ' Kè Musleh, yâ tèngghâl malèbâk bâdâ parasaanna ka, Bu. Sè sossa ghu'-lagghu' ta' tao maca Qur'an. Sè penting HP la bisa ngajhi Qur'an, nèng HP bâdâ Qur'anna, aplikasi lengkap, abâ'na ta' ngajhi Qur'an, dhi-budhina entar ka kobhurrâ bapa'na ta' tao maca Qur'an, dhi-budhina Yasin èpamonyè, èsabâ' è attas kobhurrâ, pas ngoca', "Engko' ghi' ta' tao sè maca, Pa', yâ kèdingngaghi dhibi'." Belum, ya. Sanèka, ghi. Èngghi. Alhamdulillah. Dina. Ghulâ ta', nèka bukan isapan jempol loh, Pak, Bu. Ini terjadi ghu'-lagghu' nèka. Apa lagi terjadi? Sesuatu yang tidak terjadi dulu sekarang terjadi kok. Èngghi. Jadi yang tidak terjadi saat ini, yang terkesan mustahil saat ini, coba buktikan 10, 20 tahun yang akan datang. Terjadi. Terjadi. Kesenjangan sosial mangkèn sè lambâ' tadâ', mangkèn bâdâ. Mangkèn makè semma' jhâu, makè jhâu semma'. Sè jhâu semma'. Kalimantan acora' kèng malao' madâjâ. Bâdâna HP, kerrong karè video call. Mon lambâ', mon kerrong sampè' ngis-nangis, mangkèn bâdâ video call. Ta' èngghi? Kabbhi online, abhâlânjhâ online, ngajhi arèya. Sè jheng-manjheng gitu. Kan ngajhi online nèka virtual nèka. Nèka dâpa' ka man-ka'man. Ngajhi online, abhâlânjhâ online, silaturrahim online. Ghu'-lagghu' tako' akabin online. Wah, temmo ngandung nyan online-online. Kiamat kabâdâ'ân rèya. Jhân rosak, Bu, jhân dâ' budi, jhân rosak. Mangkana nènga, pajhât ngastètèna. Duh, ngètèk, Nèng. Jhâ' mangkèn la zaman aghâ' panèka. Padâ remma ka depan. Mon ghun masalah mangkèn nèka, yang terjadi saat ini, nga' perang yang terjadi di luar negeri mangkèn perpan memanas. Du'aaghin, semoga kita selamat semua. Indonesia selamat, barokah. Sè jelas mon bom ta' kèra dâpa' ka Indonesia, jhâ' rèng sè aperrang kassa'. Ta' kèra pas dhâr-nyaladhâr ka kanto bânnè mercon. Ghuru bâdâ program, bilâ la ka kassa', ghun ka kassa' ta' kèra ka kanto. Mungkin imbasnya dâggi' kenaikan harga-harga barang. Karena mereka ka'dinto kan sè nguasai ekonomi dunia kan, Eropa, Asia, kabbhi ghuru. Dan nèng mangkèn bârâmpan ghâridhu, nèng Iran, bâdâ anona mènnya'. Mungkin ghânèka mungkin dâggi'ân. Dâggi' jhân ongghâ arghâ, ongghâ arghâ, ongghâ arghâ. Kèng dhâbuna ghuru dân kaulâ, almarhum Ki Hasan Abdul Wafi. Lambâ' kaulâ ghi' cè' engan mon ngajhi. Apa kata beliau? Mon bâdâ ongghâ arghâ, jhâ' sa-sossa, sèttong sè parlo èpènta, mandhâr kowadhâ mellè, selesai. Yâ, buktèna sampèyan bensin ongghâ, jhâ' sampè' mangkèn sepeda motor abhunten ta' karè tonton, pagghun bâdâ bensin rèya. Atamba. Pom bensin, mon lambâ' pom bensin tanya tertentu, mangkèn pom bensin so' maso' ka sadhisa. Pom mini, pom mini, pom mini, bhâghus sè resmi apa mon sè ta' resmi? Èngghi, bhunten, nang-tennang. Wah. Pak Jenderal apa, Pak, lebbu tabbhuwân Jenderal, Jenderal. Èngghi. Mangkana, dhâr kowat sampèyan mellè, dhâr kowat sampèyan abhâlânjhâ, bân sampèyan dhâri pasalameddhâ. Èngghi? Baca du'ana salamet, ghuru. Napa, kè? Yâ, mon sampèyan ta' onèng ka du'ana salamet, du'ana rèng lambâ', "Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din." Ghuru, luar biasa èssèna, ghuru. "Wa afiyatan fil jasad." Terus, "Wa ziyadatan fil ilmi." Allah. "Wa barakatan fir rizki." Terus, "Wa taubatan qoblal maut. Wa rahmatan indal maut. Wa maghfiratan ba'dal maut." Terus, "Wan najata minan nar. Wal afwa indal hisab. Wuh, gogok ghânèka. Torè. Ya Allah. Allahumma ya Allah, inna nas'aluka, abdhi dhâlem anyo'ona dâ' ka ajunan, salamatan fid din, salamet è dhâlem aghâma. Artèna napa? Akhlak salamet, iman salamet, Islam salamet. Wa afiyatan fil jasad, nyo'ona, ya Allah, sehat dhâlem bhâdhân. Wuh, ghi' korang apa jârèya? Lagi, wa afiyatan fil jasad, wa ziyadatan fil ilmi, nyo'ona terros atamba, ya Allah, èlmo. Tamba èlmo, tamba èlmo, tamba èlmo. Terros, wa ziyadatan fil ilmi. Wa barokatan fir rizki, nyo'ona barokah rejekkè. Makè nè'-kènè' dhâr bânnya' ollèna. Makè nè' sakonè' dhâr bânnya' ollèna. Ghuru nyamana barokah. Sakonè' kèng bânnya' ollèna. Karna sè èkoca' barokah, atamba, atamba, atamba. Wa barokatan fir rizki. Wa taubatan qoblal maut. Ya Allah, anyo'ona bisa atobhât sabellunna matè. Wa rahmatan indal maut, nyo'ona kanèserrèn, nyo'ona rahmat nalèkana matè. Wa maghfiratan ba'dal maut, nyo'ona pangapora, nyo'ona sapora, parèngè pangapora samarèna matè. Allah. Wan najata minan nar, nyo'on salamet dhâri apoy naraka. Wal afwa indal hisab, nyo'ona èsapora nalèkana abâ' ka'dinto èhisab ghu'-lagghu'. Èhisab nèka berrâ', Bu. Polana sè ètanya'aghi tong-settong, tong-settong, tong-settong. Kaulâ san la enga' ka hisaban. Kaulâ pas enga' nalèkana antri neng pameriksaan neng bandara. Terutama Jeddah, kaulâ. Sala la abâ' bahasana sulit untuk adaptasi, paghi' ètanya'aghi tong-settong. Pas ternyata sè ajâgâ neng pameriksaan, kaulâ, in-maènan, ghi' pon telponan apa. Sè ètanya'aghi, "Andanusi?" Èko. Ta' tao apa ca'na. "Andanusi?" Apa, apa? "Indonesia, Ibu, Ibu?" "Iya, Indonesia." "Umroh, Ibu?" Sè ètanya'aghi kan tong-settong, abit ka'dissa'. Dhâddhi sè jhâng-manjhung sampè' bekkes. Boro kodhong. Napa polè nga' ghulâ nyambi jemaah sampè' aratosan. Sampè' sapesawat, 435 sakadhâng. Nyambi. Sampè' jemaah sampè' maso' kabbhi. Dâ' emma'a Prabowo. Nyarè Gibran bâ'na. Aduh, entara kangko, ya. Lebur kangko ngono. Para ongghâ'â Pak Prabowo gitu. Èngghi, bettès sampè' bânnyel. Padâ remma ghu'-lagghu' tè ghi, san èparèksa neng mara mahsyar. Cèpon ghu'-lagghu' nèka, matahari karè sakèlan, Bu. Wah, jhâ' mangkèn berapa ribu mil panas enga' nèka, Bu. Congo' kan bânnya' rèng paè-keppaè, ro. Panas, padahal neng lapangan. Neng lapangan nèka udara nyaman. Panas. Nèka ghu'-lagghu' karè sakèlan. Loh. È soko nèka jhâ' pon dimbâghâ sè panas. Dhâddhi pas bâdâ sè ojhâng. Ojhâng nè bâdâ sè ghân to'ot, can, Pak. Bâdâ sè ghân ketthèk, bâdâ sè ghân bujel, bâdâ sè tasellem dâri pello. Allah. Pas bârâmma mon pas tasellem dâri pello, dhu jhâ' pellona kèmong bhâi bâceng akadâ rowa. Ta' rèng sè ro'om bâcengnga pello, ta' rèng kamantan anyar rowa. Sè ngoca'a kento' bunangka rowa. Adhu, mon la laju bâceng. Ternyata sè ta' nyambi bâceng rè karna rasa rowa, kan. Dhâddhi mon rasa ghi' bâdâ, makè bâceng, ro'om. Kèng mon rasa la tadâ', makè ro'om, bâceng. Binèna makè abeddhâ', abeddhâ' lo dâlâ ngangghuy rang-sabhârâng, dâ' parfum rang-sabhârâng. Akhèrra èsèyom, mènta sèyom kennengnga. Can sè lakè', "Marè mandi bâ'na." Jhâ' rèng la beddhâ'ân, ghi' ngoca', "Marè mandi bâ'na." Iyâ marè, kok la marè beddhâ'. Lha ghânèka berarti kèng la bâdâ dâi laèn ghânèka. Èngghi. Mon la dâi ghânèka la taro'om, kèng berarti bâdâ dâi pembanding berarti ghânèka. Dhâddhi, èngghi, tèngghâl jhâ' atokar, kaulâ kèng telocor bânta. Èngghi. Èngghi. Ro'om. Kèng mon rassa bâdâ, oh, èngghi. Padâ sampèyan maca Qur'an, mon rassa bâdâ, korang sajus, Pak. Du juz ro korang. Mato terro maca'a polè, èngghi, Bu, èngghi. Ghuru berarti sampèyan rassa bâdâ. Dhâddhi sè sengka maca Qur'an karena rassa tadâ'. Semangat ghuru tadâ'. Coba mon abâ' ghânèka para rabu, cè' perpa'na cè' nyamana ngakan. Jhâ' rèng ta' ètemmo, jhâ' ngabi'â bârâmpa pèrèng. Mon ètotta' polè nyaman. Rassa bâdâ. Mon la rassa bâdâ, makè dâ' remma ètabâng. Ètabâng. Padâna empèyan punya semangat. Semangat terro andi'â napa? Alako, namen bhâko, 10.000. Èkaduwâi lakè binè, ko. Nyèram èkaduwâi. Anapa? Karena andi' cita-cita sè lebbi tèngghi. Enga' pa'-bapa' sè merantau ka Malaysia, ngecet gedung bertingkat sampai tingkat 20, napa, ghuru? Napa? Sè rèng demi ana' ka'dissa'. Rassana napa ma' semangat? Kèng terro mamoljâ'â ana'. Enga' sè majâng è kanto, ètambu omba' solang pajendhâr. Itu untuk siapa itu? Ana'. Bhender, Bu? Ana'. Enga' ghulâ mangkèn apidato bârâ' tèmor dâjâ lao' ta' lesso. Mon lessona lesso, alpo. Alpo. Jhâ' dâteng dâri Jhâbâ ghun-laghun mangkat polè. Nga' mangkèn ya ghulâ. Ghulâ ghi' buru dâri, iyâ, dâri Sumenep kèya, na, ghi' buru. Dâri Cangkreng. Mangkèn kanto. Pas dhâggi' ma' dâggi' Sumenep. Nèka lagghu', dhâggi' nèka langsung berangkat Probolinggo. Probolinggo, lem-malem Probolinggo. Ghun-lagghuna langsung berangkat ka Sampang. Terros begitu alèng. Napa? Jhâ' kèng abâbâttaghi alas ana' bân santrè. Abâbâttaghi ana', abâbâttaghi alas ana' bân santrè. Anapa? Masa' kè mon santrè bhâi èbâbâttaghi sampèyan? Abâ kan èngghi. Ghulâ berjuang enga' nèka, dibudin kan ètemmo. Santrèna sapa bân? Santrèna Kè Musleh. Kan orèng bhidhâ andi' nyama. Abâ kan èngghi, kè? Santrèna sapa bâ'na, Cong? Santrèna Kè Musleh. Oh, marè ngèssè bâri', Cong, dinna', Cong. Iyâ. Abâbâttaghi sanèka, ghâruwa. Anapa? Karena ghâruwa dhâggi'ân tingkat status sosialnya naik, ghulâ, ghuru. Naik. Padâ bân empèyan, ghi. Semma' ka Pa' Kalèbun. Sè Pa' Kalèbun semma' ka bupati, bupati semma' ka gubernur, gubernur semma' ka menteri, menteri semma' ka anu. Ghâruwa sajân semma', jân semma', status sosial jân tèngghi. Tadi. Engko' empèyan nèka. Santrè dimma bân, Cong? Pangoca', "Kaulâ santrè Sidogiri." Apa? Sidogiri bân. Padahal ta' tao ngajhi. Tapè ghân Sidogiri ngètèk orèng, pon. Anapa? Pondok seppo, makalowar alumni-alumni lem-alem, luar biasa. Bân, santrè dimma, bân? Santrè Annuqayah ghulâ. Wah, keren. Santrè dimma, bân? Al-Amin. Al-Amin, iyâ. Wah, arowa santrèna alumni bâdâ è luar negeri man-dimman. Keren. Dhâddhi ghâruwa sèra sè arintis? Kèyaè. Seneng lho. Padâ empèyan nèka mangkèn nèka. Enga' guru-guru napa? Tarèng kèng ghun arintissaghi ana' poto ghu'-lagghu'. Èngghi kan? Napa polè pa'-bapa'? Pa'-bapa' nèka semakin bagus kualitasnya, semakin bagus pèlèna mantona. Karena cinta bagi anak pertama itu, cinta pertama bagi anak perempuan itu adalah ayahnya. Semakin tinggi kualitas ayahnya, maka dia semakin tinggi mèlè kualitas suaminya. Karena pembandingnya ayahnya. Jadi ketika ayahnya tidak berkualitas, mèlè manto bân-sorombân itu. Mèlè lakè la sapa bhâi. Jhâ' tadâ' pembandingnga. Maka hati-hati, wahai ayah yang tidak pernah memberikan perhatian kepada anak perempuannya. Suatu saat dia akan terus menerima orang yang memberikan perhatian. Siapa tahu yang memberikan perhatian teppa' ka orèng ta' bhender. Budhu dhâggi'. Ta' la èsep. La mèkkèr ngarama, iyâ ongghu. Bâh, ta' langkong, berri' perhatian pottra binè' empèyan. Tanya'aghin. Na'-kana' binè' nèka biyasana mon ka eppa' bâk nyabâ manja ghâruwa. Ladhinin ghâllu ta' napa ten. La ghâruwa para rabu dhâggi'ân, ada hubungan emosional. Ghâruwa mon tadâ' cinta sakalè dâri eppa', tadâ' perhatian sakalè. Nyarè cinta-cinta sè laèn è lowar eppa' ghâruwa. Budhu dhâggi'ân. Pong-pong abâ' ghi' mèlo, sabâb mon la andi' lakè la ta' kèra mèlo eppa' ten. Torè mon ta' parcajâ, Bu'. Jawab ghi, pajhujhur ghi. Empèyan lakèna empèyan mon atokar bi' bapa'na sampèyan, ghânèka ta' malolo ta' cocok ka bapa'na sampèyan. Empèyan abhilâ lakèna napa abhilâ bapa'? Aro, lakè. Ta' mèlo bapa' jâ' la. Padahal sè abiayai bapa', sè masakola bapa'. Tapè ternyata san la lakè sè èbhilâ lakè. Iyâ, iyâ, iyâ. Coba tondhung mantona empèyan, ta' rèng noro' ana'na empèyan. Molè. Engko' ta' toro' peddhângnga, haram bâ'na entar dâ' enna', garis bâdâ satèya. Noro' bân ana'na. Apa noro' sapa bân, Bing? Lakè, Pa', èkowa. Jhâ' kaulâ la andi' lakè. Ta' mèlo. Mèyan, ana'na marè akabin. Bhunten, binè'. Lakè laèn. Lakè kabbhi rèya. Mangkè bhântana apa ta' kèra ngartè, ta'? Mon binè' apa sakè'? Ini kan ana' binè' nèka ibu-ibu rèya la. Adâ' la ka bapa' la. Adâ' misowa malolo rèya la. Suami-suami malolo sè pèkkèrèn. Pas akhèrra ana', marè ana', pas kompoy. Jadi ketika anak kita sudah berkeluarga, itu mereka sudah punya kehidupan diri sendiri sudah. Ta' kèra mèkkèr ka pa' embu'. Mangkana empèyan, Pa', Bu', mon andi' pèssè bânnya', jhâ' bâgi kabbhi ka ana'na. Empèyan dâ' budi bânnè jân sehat, jân ngaronyo. San la maso' ka ma sakè', ghuru mellè andi' pèssè empèyan sè majârna. Mon pas ngambuwâghi ana', sala la ta' majâri, gridhu sè bâdâ, ghun. Dhâddhi sanèka kèng bi' ghulâ du'aaghi Bapak Ibu, ter sehat kabbhi nèka. Ter lanjhâng omor sampèyan. Torèpon sè molèya. Demikian, apa jâ' ghi' bahasa jâ' la dâpa' ghârâng sabârâng nèka, mon. Lar moghâ rajâ manfaat. Lar moghâ rajâ barokah. Èngghi. Ampon para' 2.30 pon, Bu. Mayu molè. Apa sè togu'na lapangan kènèng berrit dhâggi'ân. Èngghi. Korang? Mayu noro' ka roma. Ghulâ pas morok, Kang, mondhuk. Mondhuk è roma. Mandhâr manfaat ghi, Bu, ghi. Ghulâ matoro' na'-kana' sè li-wali ghini, jâgâ ghini, Kang. Ajhârin. Nèka ghu'-lagghu' mon pas ghânèka dhâddhi orèng sè pardu ka Allah. Empèyan lem kobhur ghu'-lagghu' bân abâ' mon matè, mèlo ghânjhârân. Terros mèlo, naser. Kèrèman, kèrèman. Ghu'-lagghu' bâdâ kurir, ghu'-lagghu' online dâri ghânèka. Padâ bân MLM, ro, multi level marketing. Èngghi, kita akan punya poin itu nanti itu. Ya, sini lagi. Sapa du'ana? Kul. Langsung du'a. Ayo. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم انفعنا بما علمتنا، وعلمنا ما ينفعنا، وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. اللهم بارك لنا في ذرياتنا وعافهم ولا تضرهم ووفقهم لطاعتك وارزقنا برهم واجعلنا وإياهم إماما للمتقين وقرة أعين في أمور العلم والدنيا والدين، واختمنا وإياهم بخاتمة السعادة والحسنى يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.